25 күнэ, эфиргэ оскуола пресс-киинэ. Бүгүн устудьуон аймах күнэ, ол эбэтэр Татьянин день. Бу күн чэрчитинэн биһиги оскуолатын бүтэрбит студеннары кытта көрсүһүүлэр, спортивнай уонна аралдьыйар мероприятиелар буолуохтара. Онон сарсын тохсунньу 26 күнүгэр сарсыарда 11 чааска бары студеннары оскуолаҕа ыҥырабыт. Эһигини кытта көрсүһүөҕэ, директоры иитэр үлэҕэ солбуйааччы Потапова Алена Николаевна. Умнумаҥ, сарсын 11 чааска оскуолаҕа күүтэбит. Былырыын 2006 сыллаахха биһиги оскуолатын 17 оҕо бүтэрэн, билигин орто уонна үрдүк үөрэх кыһатын студеннара буолан сылдьаллар. Ол курдук, Винокуров Володя, Суоттутааҕы профессиональнай лицей студена, Дьяконова Муся, Дьокуускайдааҕы медицинскэй колледж студена, Дьяконов Юрий, Саха государственнай университетын физкультурнай отделениетын студена, Иванов Алексей, Дьокуускайдааҕы государственнай тыа хаһаайыстыбатын студена, Колмогорова Диана, Суоттутааҕы профессиональнай лицей студена, Новгородова Люда, Саха государственнай университетын биологографическай факультетын студена, Ноговицын Ваня, Суоттутааҕы профессиональнай лицей студена, Охлопков Павел, Саха государственнай университетын юридическай факультетын студена, Охлопкова Сахаяна, Дьокуускайдааҕы медицинскэй институт студена, Ощепкова Лена уонна Романова Тина, Бүлүүтээҕи педагогическай колледж студена, Парников Айсен, Чурапчытааҕы физкультурнай институт студена, Петров Гриша, Дьокуускайдааҕы государственнай училище студена, Прокопьева Мотя, Санкт-Петербургдааҕы государственнай институт студена, Рожин Егор, Саха государственнай университетын биологографическай факультетын студена, Федорова Люба, Дьокуускайдааҕы физкультура уонна искусство колледжын студена. Билигин эһиги болҕомтоҕутугар Саха государственнай университетын биологографическай факультетын үһүс курсун студенткатын Чапаева Юлялыын уонна Дьокуускайдааҕы базовай медицинскэй колледж төрдүс курсун студенткатын Решетникова Машалыын кэпсэтиини истиэ. Үтүө күнүнэн күндү биир дойдулаахтарбыт, Хатырык нэһилиэгин олохтоохторо! Бүгүн устудьуон күнэ. Онон биһиги олохтоох студияҕа ыалдьыттата ыҥырдыбыт оскуолабыт 2004 сыллааҕы выпускниктарын Чапалова Юлияны уонна Решетникова Машаны. Юля уонна Маша, эһигини студент күнүнэн эҕэрдэлиибин уонна кэпсэтиибитин саҕалыах иннинэ үөрэххит кыһатын туһунан билсиһиннэргитигэр көрдөһөбүн. Мин Саха государственнай университет биологографическай факультетын природопользование отделениетыгар үһүс курска ситиһиилээхтик үөрэнэ сылдьабын. Отделением миэнэ группата ЭТ диэн буолар. ЭТ диэн атыннары эттэххинэ экологический туризм диэн буолар. Онтон Маша? Мин буллаҕына билигин Якутский базовый медицинский колледж диэҥҥэ төрдүс курска үөрэнэ сылдьабын. Отделением сестринское дело диэн. Онно билигин төрдүс курска үөрэнэ сылдьабын. Сөп. Оттон студент буолбут киһи дьэ бастакы кэмҥэ саамай туох ыарахаттары көрсөр дии саныыгытый? Бэйэҕит опыккытыттан үллэстиҥ. Студент аан хаамыстаан киһи үөрэнэ киирдэҕинэ ыараханы көрсөрүгэр нууччалыы сатаан эппээтин ийэтин сатаан эппэтигэр этиэхпин баҕараҕын ону сатаан этиэм һуо диэҥҥин короче бэйэҕэр туох Онтон Машан санааҕар туох туһалааҕа өссө? Онтон киэҥ сиргэ бараҥҥын куоракка бардаххына олох дьоҥҥуттан араатаҥҥын мин бэйэҕэр ханаабар даҕаны куттана саныыгын. Соҕотохсуйар курдуккун. Онтон дьэ үөрэнэн бардаххына, билсэн-көрсөн бардаххына барыта үчүгэй буолар. Юля уонна Маша эһиги олоххо, үөрэххэ активнай позицияны тутуһар дьоҥҥут, онно үөрэххит кыһатыгар туох общественнай мероприятиеларга кыттыһаҕытый, ханнык холбоһуктарга киирсэҕитий? Мин былаана туох факультетым иһигэр профсоюзка барбын, профсоюзун чилиэнэ сылдьабын. Уонна син основа бар. АСНУ, Ассоциация студентов Намского вуза диэн Маша? Мин былаана эмиэ ол колледжпыт иһигэр тэрилтэлэр тэрилтэлэр бааллар. Студенческай организациялар. Ол онно кыттабыт. Туохха студпарткомҥа киирэбит. Активнай эмиэ кыттыган бардыбыт. Культурнай, массовай өттүтүгэр үлэни тутуспут дьоннорбут да. Сөп маладьыастар. Онтон Юлия биолого-географическай факультет Саха государственнай университетын саамай биир кырдьаҕас факультета буолар. Онно дьэ онно ханнык традиционнай мероприятиелар буолалларый? Билсиһинэр эрэ. Биһи отделением 99 саахарылыыта. Онтон ол биһиэхэ традиционный праздниктарбыт диэн День экологов буолар. Ол күҥҥэ экологтар биһи бэйэбит бастакы курстан бэһис курска дылы студеннар буоламмыт чочку мырааҥҥа тахсаммыт айылҕабытын ыраастыыбыт. Ыраастаан баран бастакы курсабытын посвящаемыбыт. Онно оонньуулаах оонньоон көрүлээн баран тарҕаһабыт. Онтон День географов диэн баар, ол күҥҥэ географтар уонна природопользователлэр буоламмыт бастакы курстан бэһис курска буолан тахсабыт, эмиэ тыаҕа тахсабыт. Тыаҕа тахсан онно араас күрэхтэһии бөҕө оонньуубут, олорор бокуой суох буолар. Инник элбэх ичи в основном дьиҥ турдур. День биологов баар хас Онтон бэйэҥ дьэ тус бэйэҕиттэн ханнык улахан ситиһиини кэпсиэҥ этэй тус бэйэҕин? Мин ситиһиим мин ситиһиилэрим диэн бу бу соторутааҕыта факультеппыт иһигэр биһиэхэ суперстар диэн күрэхтэһии буолбута. Ол сыала-соруга тугуй? Ол Суперстар диэн? суперстарбыт сыала-соруга факультет иһигэр саамай талааннаах оҕону булан таһаарыы диэн. Ол күрэхтэһиигэ кыттыбытым. Кыттыбытым уонна иккис миэстэ буолбутум диэххэ Маладьыас эбиккин, онтон дьэ Маша бэйэҥ ситиһиигиттэн, эмиэ тус бэйэҥ ситиһиигиттэн Мин кэпсээтэхпин элбэх буоллаҕа Антон бастакы курска баран бараммыт туох колледжпыт иһигэр мисс колледж диэн буолбута. Ол онно кыттыбытым. Тын элбэх оҕо кыттыбыта кыргыттартан. Бастакы курс кыргыттартан ол хайаанна кытынарбыттара. Онно кыттабын диэмин турбатаҕым улах кыыстарынан кытыннарбыттара. Анна кыттаммын оттон иккис миэстэ медиа курдук таһаарбыттара. Приз зрительских симпатий диэн буолбутум. Антон буоллаҕына наар оттон концерттарга эҥин кыттабын. Бастаан баран бараҥҥын бэйэҕин көрдөрдөххүнэ биирдэ эйигин көрөллөр эбит. Холобура куорат курдук эргэ. Бэйэм бараҥҥын үчүгэйдик кыттаҥҥын бэйэҕин көрдөрдөххүнэ эн диэки көрүөхтэрэ уонна эйигин поддержкалар буолуохтара диэн. Дьэ ити студеҥҥа аан бастакы дьэ улахан киэҥ сиргэ тиийбит киһиэхэ ити биир эмиэ туох буолар эбитчи секрет секрет успеха диэххэ дуу буолар эбит тоҕо этэр кырдьык Юлия миэнник диэбитин дьэ аан бастаан тиийэн бараҥҥын эн бэйэҕин үчүгэй өттүттэн үчүгэй активнай позициялааххын көрдөрөҥҥүн туохтан да аккаастаммакка барытыгар инники сырыттаххына эйигин дьэ элбэх оҕоттон сүүмэрдээн элбэх оҕоттон талан бэлиэтии көрүллүбүттэ. Ол эмиэ дьэ бу кэнники студент буолар оҕолорго көмөлөһүө дьаһанын бу кыргыттар сүбэлэрэ. Уонна дьэ бу АСНУ диэн интэриэһинэй баатылы иһиттибит. Ассоциация студентов Намского вуза диэн. Юля ол туһунан эмиэ кылгастык биһиэхэ кыргыстырда эрэ. Бу Ассоциация студентов Намского вуза диэн 2003 сыллаахха бүтүннэриллибитэ. Мээнэ АСНУ диэн буолбут. Онтон 2006 сыллаахха турдааҕыта Дохсун диэн ааттаммыппыт юридический буолбуппут. Бу биһи АСНУ диэн туохпутугар Нам улууһун студеннара, Нам улууһун сылдьар студеннар Чечекускай куоракка сылдьар оҕолор түмсүүбүт буолар. Биһи бу түмсүүбүтүгэр сүбэ биэс оҕо буола сылдьабыт. Энньэ биһиэхэ билигин салайааччыбыт Соловьев Николай этэ. Онтуойбут үөрэҕин бүтэрэн барда, онон биһиэхэ билигин просто мээнэ заместитель курдук сылдьар Зырянов Афанасий Иннокентьевич. Биогеографическай факультет бэйэс курсун студена. Бу манна устуйаха соҕо дьарык? Хүрбэ биэсчикэ буолан дьыбыт. Онно бу биһи сылбы сорукпут нам студеннарга эмиэ көмөлөһүү, онтон ула китеккилэһэ сэрбиэмилэригэр Эйэм биэрэ уонна нам улууспутугар тренеригэр тахсаммыт профориентация барабыт. Профориентация барабыт. Сөп. Юлия уонна дьэ бу бэйэҥ факультеткар отделениеҕар эмиэ активнай киһи буоларын быһыытынан культурнай массовай сектор диэххэ дуу буоларын быһыытынан элбэх баар гастролларга кыһалаах ол туһунан кэпсээрэ. Биһи бу биогеографическай факультетта буолан туһунан дьэ 12 корпус студеннара буоламмыт туохха барааччылар гастролу туохха баран кэлбит Бэрдьигэстээххэ Горнайга ол Мэҥэ Хаҥаласка Соло диэн тренерэ баран кэлбит баһылыктааҕыта бу Намҥа Ханырга кэлэ сылдьыбыппыт Үөдэйгэ иккитэ баран кэлбиппит. Онно дьэн саамай тугу талан, табан толоругун? Мин саамай мин бэйэм баҕарбатым диэн буолбатах, оҕолор раз туора буолан мин диэр сылдьаллар. Сценка буоллаҕына мин онно үҥкүүгэ көмөлөһөөччүбүн. Онтон Маша? Биһиги эмиэ ол бастакы курска бастаан үөрэнэ сырыттаххына куонкурус оҥороллор бастакы курстарга кытталларыгар. Ону ол холобура кыайбыт группаттан хаамыы үчүгэй нүөмэрдэри талан бараннар дом престарелых баран кэнсиэрдэтэллэр, туох инбэлииттэр диэлэригэр, тулаайах оҕолор диэлэригэр ол оҕолорго бараммыт инбэлииттэргэ бараммыт кэнсиэрдээччибит. Оттон оннук Сынаһалар көтөҕөллөр. Санаа көтөҕөммүт сестры милосердия диэн курдук хайаан ыыталар. Сөп дьоно түмүккэ түмүккэ биһиги кыргыттарбыт Юля уонна Маша бэйэлэрин баҕа санааларын тиэрдиэхтэрэ диэн эрэнэ саныыбын. Саҥа дьэ бу быйыл выпустанан тахсар үөрэнээччилэргэ уонна уопсайынан оҕолорго даҕаны буоллун туох диэн сүбэлии, амалыы этигитий? Туох баҕа санаа? Түгэнинэн туһанан. Түгэнинэн туһанан мин бу бастатан туран Матрена Семеновна барҕа махталбын тиэрдэбин. Мин бу үөрэхпэр киирэрбэр кини миигин ыйан кэрдэн биэрдэ, географиябын бэлэмнээтэ. Онно барҕа махтал тиэрдэбин да. Оҕолорго билигин баҕарыам этэ хаамай биһиэхэ билигин главное олохпутугар үөрэх. Үөрэҕи оҥорбатаххына эн бу орто дойдуга сүрүнэ син буолар буолуо диэн Мин тугу диэхпиний? Тын быйыл бүтэр оҕолорго мин кырдьык олох ситиһиини баҕарабын. Үөрэх олох кырдьык киһи олох орто дойдуга кырдьык даҕаны аттан диэхэ. Тын бааллар гынан баран. А так буоллаҕына кырдьык Олоххо миэстэ булан булаан дьэ үөрэхтээх киһи үөрэхтээх киһи буоллаххына олоххо миэстэ булаҕын, үлэҕин булаҕын, иитэн аһаран тиийдэн аһарын бэйэн олороҕун. Онно тугу диэхпин баҕаран. Тон учууталларбытыгар барыларыгар махтал тириэрдэбит. Учууталларбыт биһигитини көрөн-харайан иитэн таһаардах, мөҕөн этэн биһигитин таһаардахтара дьэ. Онно курдук дьоннор онно туга диэхпитий. Доруобуйанан учууталларбытыгар барыларыгар баҕарабыт. Уонна үчүгэй ситиһиилээх үөрэҕи үөрэнээччилэргэ. Барҕа махтал. Биһиги кэпсэттибит Саха государственнай университетын биолого-географическай факультетын үһүс курсун студенткатын Чепалова Юлияны кытта уонна Дьокуускайдааҕы базовай медицинскэй колледж төрдүс курсун студенткатын Решетникова Машаны кытта көрсөххө диэри.